Mi ta akinan pa informá pueblo di Aruba, hóbennan entre 17 ku 25 aña ku nos ta bezig ku inskripshon pa e di 20 grupo di SVT, SVT 20. Dus hóbennan efonan òf mayornan ku tin hóbennan entre 17 ku 25 aña, no hesitá aserká nos mas pronto ku ta posibel. Nan por bin Marinierskazerne òf tuma kontakto ku nos na 522 5352 òf WhatsApp nos na 564 5339 i asina kumsa ku e proseso di apliká. Dus no hesitá, no tarda pasobra e kuponan ta bai sera aki un djis. Dus hóbennan bin mas pronto ku ta posibel serka nos. 18 di augustus nos ta kuminsá ku e siguiente SVT, SVT 20, i 5 di augustus nos tin e último sporttest pa ku e opleiding aki i mi kolega Jessica a menshoná kaba. Ya, nos ta hasi un yamada na tur e hóbennan ku ainda no a inskribí i ku ta interesá den e programa pa hasi esaki. E benefisionan ta ku e hóbennan ta haña disiplina, nan ta haña hopi struktura tambe durante e trayekto, nan ta siña konosé nan mes mas mihó tambe i di mes nan ta siña tambe traha hopi den tim, nan ta siña konosé kiko ta un trabou si nunka nan no a traha, kon pa mantené un trabou, kon pa komuniká mas mihó i diferente otro tip tópikonan tambe nan nos ta handle den e promé fase, den e dos fase tambe. Dus tin hopi benefisionan pa ku hasi SVT. E hóben ta haña no solamente un second chance, pero ta haña konosé su mes tambe un tiki mas mihó ken e ta, kiko ta su puntonan menos fuerte i traha riba nan i di mes esunnan fuerte tambe i asina tambe keda reenforsá e puntonan fuertenan ku e ta ku e tin. Arumil, Esei ta un opleiding na Kòrsou ku bo ta ya bai spesifik gericht riba pa bira militar uiteindelijk. Pero pa ku SVT si nan ta haya un militaire fase ku ta kuater luna. Anto den e kuater lunanan ku Arumil ta enkargá di dje, ya nos ta bai siña nan e bida militar den kazèrna i tambe nos ta bai diferente bivak den mondi pa asina haya aspektonan militar si ya den e den e promé kuater luna di e trayekto di SVT. Bia e mayornan ta motivá nan yunan pa drenta. Si nan no ta bayendo skol mas òf nan no sa ainda ya kiko nan ke hasi pero nan ta tòg ya interesá den ya e formashon militar. Esei lo ta un empuje ku nan di pa nan. Nos ta hasi hopi konan físiko i ya e ta siña e hóbennan hopi struktura, norma i balornan i tur esei ya den e fase militar di kuater luna.